Kua huri te mana whenua me te hapori whānui o Horowhenua ki te whakarauiri i tō rātou roto. Ko tā rātou whai kia mutu te tuku para ki roto i te kāpata kai a ō rātou mātua tīpuna. I Horowhenua a Joe Glenn i te rangi nei. Kotahi anake te rōnga hei tā Phillip Taueki o Muaupoko hei whakatika i te roto o Horowhenua. To restore the lake to its natural unpolluted state and create a beautiful park for the wider community. Ahakoa te pai o te mōtini a te iwi me ngā tautoko a tēnei whakaminenga kia wawe te tīmata o ngā mahi horoi i te roto, he mānuka anō i whakatakotohia e te māngai o Nāhinara mō tēnei takiwā. There needs to be clarification around who owns the lake bed and the surrounding area that does directly affect the sailing club. So largely that's a question that needs to be clarified through the Māori Land Court. I think this is a really serious uh, problem that's been going on for years and years, and uh, we can see the potential of Lake Horowhenua. We know that it's a great taonga for this area, uh, but it's not being treated with the right respect to uh, let it live up to its potential. Ko oti kē te kōrero, ko tū te iwi ki te whakamahi i te mahi, anā, koirā te kōrero. Ko te whakapono a ētahi o tēnei whakaminenga kātahi anō tō rātou hāpori ka hui tahi kiritea mā, kiri parauri mā, ki te pakanga ki tō rātou kaunihera. Hei rongo au i ngā kōrero engari, ko te rangatira o ngā paruparu o tā mātou roto o Punahau, ko te Pākehā. Ai, i ngā wā katoa ko te Pākehā. It was better than I could have expected. This was ten o'clock on a Monday morning and we packed it to the gunnels. He maha ngā tauira i puta mai i tēnā, i tēnā o te hui hei whakapaipai i tō rātou roto. Engari ko te take nui kei mua i a rātou, Ko te whakatau a te Kōti Whenua Māori, nō wai te roto me te whenua. Joe Glenn, Te Karere.